Домашний уют, тепло семейного очага, любимые вкусы из детства. Все это любовь. Любовь к семье, любовь к традициям, любовь к домашней кухне. Любовь – это топтал, а топтал – это продукты, сделанные с любовью и заботой о вас. Науканы хасыһан киэҥ билиилэммит культурнай киһи тулалыыр айылҕаттан бары нааллааҕын сатаан туһанар. Оттон түҥкэтэх киһи айылҕа бэлэм көстө сытар уйгутун эрэ туһанар кыахтаах. Киһи үксээн истэҕин аайы уйгу ахсаан баранан кини эстэр турукка тиийэр. Быһатын эттэххэ, тыыннаах буолар иһин охсуһууга кыайтарар. Ити мөккүөрэ суох суол. Күндү оттор бүгүн олус интэриэһинэй кэрэхсэбиллээх видео биир киинэ көрөр олорот. Бу биһиги Сахабыт сирин тыатын хаһаайыстыбатыгар биллэн турар биир самай улахан кыһалҕа кыһалҕаны быһаара сылдьар тэрилтэни кытары бүгүн алтыһаммыт видео оҥордубут. Сөп ол кыһалҕа биллэн туран кадр боппуруоһа сөптөөх специалистар миэстэр тиийбэт буоланнар биһиги эппит үүппүт киилэтэ ачыы турар ол онтон бары сарбыт мөлтүү турар онтон оннук специалистар элбэхтэрэ буоллар биллэн туран бииртэн биир үчүгэй хаһаайыстыбалар тыган таххан иһиэхтэрэ этэ. Бүгүн биһиги биэриибитигэр көрүөхпүт агроэксперт диэн тэрилтэни. Бу осы мин бэйэм тыа хаһаайыстыбаҕа миигин сыһарбыт уолаттар буоллар. Ити Миронов Михаил Михайловичтаах кинилэр бу сүөһүгэ таптал уонна сөпкө көрдөххүнэ кыдьыктыы байыха тайыха сөп эбит диэн миигин итэҕэтэннэр мин хотон туттамын билин көрө олоробун. Онтон биир кэм кинилэр аудиторы бассаһдьыбытым. Аудит диэн бараннар хотону көрөллөр. Үөһээттэн олораттан уонна туох хайдаҕын, туох тиийбэтин барытын быһааран бараннар договор баттаһан бараннар үс сылга хотону курьердууллар. Туох диэн буоларый? Ити сылдьаннар ото бэйэлэрин хотонун курдук көрөннөр, тэҥҥэ үллэһэннэр айаҕын хааччыйаллар, сааҕын көрөллөр диэбит курдук. Ол ону сылдьан бараммын олох сөхпүтүм баай бу чахчы профессионал дьоннор кэлэннэр барытын олох таннары олох тутан биһэн бараннар бу мантыка тиийбэт, мантыка тиийбэт, маннык туох сааххыт маннык ыттаах, оннук буолла, бу хаана тиийбэт, хайаабат, бу саахардаах игин диэннэр ону барытын үчүгэй профессионал көрөллөр эбит. Ол ону ымсыыра баттааммын хайда эрэ маны устубут киһи диэн санаабыппыт уонна давай өссө кэлэр договор баттаһар кэмҥитигэр бараммыт устуоххай диэн болдьоһон бараммыт бүгүн Мэйэ Хаҥаласка бу Томтор нэһилиэгэр кэлэн турабыт. Бу Томтор нэһилиэгэр эмиэ хотон бу сайдар суоллаах бэйэлэрэ баҕалаах дьоннор бу агроэксперт тэрилтэҕэ улуус нөҥүө тахсаннар кинилэр бу хотону куриирдуу ыллылар уонна ол туһунан бүгүн биэрэбитин көрүөхпүт хайаан даҕаны тиһаарлыы көрүн эһиги сүөһүгэ сыстыаххытын баара буоллаххытына эбэтэр бэйэҕит хотоҥҥутун сайыннарыаххытын баара буоллаххына бу биидьик эһиэхэ 100% туһалаах буолуо диэн эрэннэрэбин тэкирэһинэрбэппин көрүөххэйин Мин Трофимов Павел Егорович диэммин, Агроэксперт тэрилтэ директора буолабын. Биһиги тэрилтэбит тыа хаһаайыстыбатын өттүгэр Бу хаһаайыстыбалары сайыннарыы өттүгэр үлэни ыытабыт. Билигин бу тоҕус чаастан үлэһиттэрбит кэлиэхтэрэ. Онно бу нэдиэлэтээҕи былааммытын, бүгүҥҥү былааммытын уурукпут. Онтон эбиэт кэннэ икки хаһаайыстыбаны кытта үлэлээбитин көрдөрүөхпүт. Онтон баһылыгы көрдөрөн иһиэхпит тугу үлэлиирбитин. Здорово. Ау, киирэн олорун. Кэлиэхтэрэ, кэлиэхтэрэ билин. Бастаан хаһаайыстыбаларбытын барытын барыта дии. Билин туох проблемалаахтарын, туох оҥорукка наадатын, уонна бу хаһан барарбытын былаан былаанныырбытын барытын отон. Айка. Саҕалыкка хаһан быраах хаһаайыстыбабытын ис тохтос таалыппый. Ким Татыйынаҕа десятого ол эбэтэр туохха дии понедельникка Марина бараам. Онно в первую очередь билигин туохтара осеменатордара барда Осеменатор ветеринар өлүһүн ол онно баран осеменение уонна атын уопсай туоҕун технологияны барытын көрүөххэ наада сиэрдэһэр. Онно билигин төрүөхтэри хаһан этим примерно массовый. Төрүөхтэрэ массовайдара уже хаҕаламмыта диэххэ кинилэр диэннэрэ хаҕаланан баран эрэ Дьүүн буоллаҕына бастакы били уже партияларын бэйэлэрин осеменатордара осеменатордаабыта, билин буоллаҕына мин тиийэрбэр бэлэмниэхтээх. Уопсай чордун доза көрбүтэ. Төһөрө төрүүтүгэ дьэ? Төһөрө төрүүсүнэ. Так, ча бу неделябытын у нас кембитин планнаатыбыт, онно бүгүҥҥү күммүтүгэр кирха. Бүгүн оттон былааҥҥа турар саҥа тэрилтэлэрбит буолла дии. Томтор уонна Дьөппөн. Томтор Мэҥэ Хаҥалас уонна Дьөппөн. Кинилэри кытта хаҥа договор түһэрсибит билигин оттон билигин бүгүн бараммыт аудит оҥоруохпутун наада. Кинилэр туох проблемалаахтарын, туохха наадыйалларын уонна туох хайдыыга барахтарын эбит. Онтон билигин бастаан Томторго барабыт. Барытын көрсүөхпүт, көрүөхпүт, тугу үллэххэ сөбүн, тугу хайдыы киллэрэрбитин, ол кэнниттэн иккис чааһынан Дьөппөҥҥө дьоммут киэһээҥҥи бүгүҥҥү пламмытын оннук планныыбыт. Жирков Денис Көстөкүнэбис манна буоллаҕына бин хастар онно 31 хастаахын дии. Бэйэтэ эмиэ интэриэһинэй баатык томторго кэлээбит эбит. Манна кини атын нэһилиэктэн сыымахтан сылдьар уонна туохха бу Томтор хаһаайыстыбатын салайа бу муус устартан да былырыыҥҥыттан сыл буола илик. Хас хас хотон баары төһө сүһүлээххиний? Так, та бүгүҥҥү күҥҥэ үс хотунтан бу икки хотун үлэлии турар. Биир каркасный уонна баарычнай. Уосой төбө 105 төбө. Та грубо 105 төбөлөөхпүт. Уоннаттан основной дьарыкпыт оттон ол сүөһү тээнэ наһылгый иттибит. Гылаахпыт эмиэ. Уоннаттан дохуоппут ол аҥардас ата үүттэн кэлэр. Конкретно эттэххэ. Ити 105 төбөттөн аҕуһуонта таххата ыанар сүөһү. Тугунаат эдэр сүөһү. Хамнаһан нормальный да. Нормально дии. Туохха маннык вакансиялар бааллар нэһилиэктэргэ бу общай кооператив хотоннору иһин эдэр салайааччылары кэтэһэллэр. Ол иһин эһиги үлэтэ куоракка иһин буоллаххытына, мээнэ таксилыы сылдьар буоллаххытына олохтоох тугунан көрдөөҥҥүт, кэлэҥҥит бэйэҕит үөрэнэн бараҥҥыт маннык хотон салайа кэлиэххитин сөп уонна барытын илиигитин билэҥҥит сайыннарыыга дьулуһуоххутун сөп. Бу Жирков Денис ол холобура буолар уонна билигин улахан хаһаайыстыбаны уже опытта буоллаҕа биир сыл иһигэр. Туох-туох дьиэ баарый бу бу олорор дьиэ да? Так, аха, бу объектыбытын кэсэдэхтинэ бу олорор дьэ, уруккута Быраҕыллан турбут дьиэ да? түллэбэккэ турбут хонтуора, оннуттан бу күһүн ититиигэ холбооммут үлээгилэрми билигин уоссай буолан турар. Иннеттон тастан үлэлии кэлбит киһи олорорго диэн условиялаах. Хэп уонна тина гаражтаахпыт, ону түбээбит күчпүт оттобут, чоҕунан Уонна то туһунан үүт дьиэтэ турар. Үүт дьиэтэ дьэ. Кини эмиэ системаҕа холбоон турар. Сөп сөп. Махтал бу үчүгэй баа билигин бу агроспет тэрилтэ кэлэн то билигин таһаарылаах үлэни баҕарабын. Үс сыл иһигэр үчүгэй көрдөрүүнү көрдөрөн республика биир бастан хотун буола кытар. Оннук махтал. Хас ыана турар билигин? Так, билигин сүрбэ үс ынах гынар. Онно туох кытарахтар эмиэ гынан тураллар. Ол быстарыгар онно төрөөбүттэр кытта барыта хайаан турар буолла дии. Күннээҕи тыгаммыт 100 130 им буолар. Итиэбититтэн күҥҥэ 60 литрабыт бу ньирэйдэрбитигэр бара турар. Онтон ордугуппутун ити туохха туттарабыт. Төҥүрү манна туохха охладитель бар. Эбити туспа дьиэҕэ турар. Манна кутуллар. Оны молоко күҥҥэ нэдиэлэҕэ үстэ кэлэр. Үстэ кэлэр Төҥүлүгэ ити туохха хоту диэн хоту хоту диэн. Туохха туттарыллар. Төрүөх хаһааныттан аҕаламмытай? Биһит төрүөх мында хаҥа ынахтар бу хайын уон хаҥа ынах ылбыппыт. Атын хаһаайыстыбаттан? Атын хаһаайыстыбаттан. Балыктаахтан, Габышев Ньургунтан. Антуктарбыт буолана уже туохтаах кэлбиттэрэ. Уулаах. Уулаах кэлбиттэрэ уже осемененнайдар блади. Онтуктарбыт бу октябрь ыйтан уже саҕалаан биирдии ыйынан маннык аттарынан төрөөн бардылар. Алата бу сиэмэ олоро болла дии балыктаахтар геннere. Балыктаахтар сиэмэ олоро. Бэҕэтиэр хемонаммитте төрөөтүлэр ду. О, бэҕэтиэр ити бу туохпут производительбит тоҕуспут геннere Ары хойуккулар диye. Хайаатылар төрөөтүлэр. Онуттан быйыл оҕуспутун улардабыт. Онуттан осеменениены бу хаҥа ылсан үлэлээн эрэбин. Онно барыта осеменениеҕынан барга диэн эмиэ хайбыт. Ол иннинэ чоонун осеменатор хуга таба дии. Хуга. Ото төрөөбүт ынахтаргыты хастыыгытый? Төрөөбүт ынахтар иккитэ гыналлар. Раздой диэн хуохтар Раздой диэн хуох. Ээ дии, хасарда киэһэ эрэ дии. Хасарда киэһэ. Очо хасардаҥ үүккүтүттэн хаалараман күнүскү күтэр кыраньырайдыргытын үстэ хатаат. Оннук курдук аха. Биир ынах примерно төһө оту, төһө сенааһы комбикорму иири. Комбикормут хантан кэлэрий? Комбикормутун оттон туохтуубут. Онто били тохтон ылааччыбыт тумул. Онна хаптаҕай этэ. Тумултан Десяткин Тимур. А, бу бонто. Биир ынахтан ортотунан төһө үүт ыла тураҕытый билигин данный момент хаҥа төрөөбүт ынахтан саҕалабыт. Хаҥа төрөөбүт ынахтан так. Күҥҥэ де. Күҥҥэ Күҥҥэ где-то 10-15 литр курдук буолар. Ото ити вообще сыллааҕы продуктивность биир ынахтан среднем төһө таҕыста? Ааспыт сылга, например. Тонна болар. Бу быйылгыттан бастакы бастакы рычагпыт диэн рационгутун көрүөхпүт. Билигин эп көрүөхпүт аҥаардас отунан эрэ тураллар дии билигин. Уонна кыракый ол ну чуть-чуть совсем көмө да. Ол өттүн хайыахпыт возможно сенаж деген өттүгэр допустим көмөлөһүөхпүт эп бэйэп хаһайыстыларбыт сенаштары ааспыт сылга тыһыынчаннан тонна хайаптар онно возможно манна аҕалан там иэсигин өттүтүгэр там кэпсэтиэхпит хэп тоҕо диэри ол хараас үүткүт эбии онно плюс план ол комбикорм өттүтүгэр уже эффективно комбикорм аҕалыахха наада хэп именно сам дешевый буота оттон ол хочу то есть не есть ол өттүн кэпсэтиэхпит бу хэп эһиэхэ финансово имеһин бир кыаллар варианы хайыахпыт хэп ол а так конечно биһи практикабытыгар именно любой финансовый балаһыанньалаах хаһаайыстыбаҕа биһи биир оннук выход булан биир көмөлөһөбүт. Оннук оннук хайыхпыт чэ харазы үүппүт онтон продуктивность мин санаабар нормально тахыа. Сахабыт сирэ төһө улаханый? Биһиги сирбитигэр биэс Франция батар, Россия биэс кымыт биирэ. 3 мөлүйүөн квадратный километр 300 мөлүйүөн гектар. Онно сир хаһаайына кимий? Эбэтэр ол сиргэ хайдах хаһаайын буолуохтуй? Биллэн туран, сири таах тутан баран олорор сатаммат. Сир хайаана туһаҕа тахсыахтаах, дьоҥҥо-сэргэҕэ үчүгэй дохуот оҥоруохтаах. Сахабыт сирин уонна Россиябыт экономикатын тупсарыахтаах. Сири сөпкө туһаннахха муҥара суох барыс аҕалыан сөп. Сөпкө туһамматахха өксөйбөт гына хабалаҕа хаайар дьайыылаах. Холобура, сир үрдүнэн муҥур баайдартан биирдэстэрэ бары бэккэ билэр киһибит Билл Гейтс Microsoft хайысхатынан дьарыктанарын таһынан бэйэтин дойдутугар биир улахан тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар киһи. Кини баһыйан олорор сирэ сүүстэн тахха тыһыынча кэриҥэ гектар. Тоҕо баай дьоннор тыа хаһаайыстыба киирэллэрий? Ночоотураары буолбатаҕа буолуо. Сири сөпкө туһанан хайдах баҕар барыска тахыахха сөп. Онно сөптөөх билии уонна туһаннаах специалистар ирдэнэллэр. Онтон сөптөөх билиилээх специалист сир хаһаайына буолар. Саха сирин хаһаайына. Биһиги дойдубутугар Арктикатааҕы судаарыстыбаннай агротехнологическай университет сир хаһаайына буоларга үөрэтэр. Манна эһиги инженертэн саҕалаан экономистка тиийэ үөрэниэххитин сөп. Зоотехник, технолог, ветеринар, агроном, юрист, агробизнес билиитин барытын баһылыаххытын сөп. АГАТУ уопсайа үрдүк үөрэххэ 29, орто үөрэххэ аҕыс профессияҕа сир хаһаайыннарын бэлэмниир. Сирбитин уопутун бииргэ тутуһан түмсүүлээхтик көрүөххэйин истиэххэйин. Эн хас таһаастаах буол, үөрэнэргэ хаһан даҕаны хойут буолбатах. Мин быйыл туттарсабын. Сир үрдүгэр сытарын, наука көмөтүнэн элбээтиннэрэн туһаҕа таһааран байыы быдан сиэрдээх, дьоҥҥо туһалаах, айылҕаҕа харыстабыллаах буолар. Манна туох эрэ хамсаныы буолан эрэр дии. Бу бу ынах хайдары буолбут да? Аха, бу бу ынахпыт бу төрөөн баран ыалдьан хаалла. Кини дьигинэн наһаа туохтук төрөөбөтөҕө ыараханнык бэйэтэ спокойно таһаарбыта. Онтон бу ити бу синньитэ олоччу хайаан хаалбыта уонна температураламмыта бастаан. Хайаабыта синньитэ? Синньитэ олоччу иһэн хаалбыта. Аха, ону илкин тымныппыт хайдах диэхпэр дылы этэ бастаан олох температурата наһаан этэ ветеринарбытын ыҥырбыппыт. Ыҥыран баран укол интуруортаабыта уонна бу камфорнай диэн тугунан мааһынан сото сылдьабыт. Маститтаабыт диэн. А билим буллаанан бу туоҕунан проверкалаан көрүөхпүт дии. Кетонометр диэн хөп. Кетоһун ол эбэтэр саахарын хайаан көрүөхпүт. Даже мин саахарбын беребеккелемеппин диэбит. Сама, сама. Тохто, тохто. Тохто, тохто, хамсама. Бүттэ. Биир аҕыс саахара нормальный эбит. Ол аата итикини маститыттан буохайыыр эбит, ырытыйар эбит. Аха. Аха. Ото ди уолу элбэх пай үүттээҕинэх буолла дьи бу потенциалан ырыктуох ону били уолларааһыныгар арыы сыыһа-халты туттуу баар буолуоҕун сөп. Бу былырыын төрөөбөтөх Э былырыын төрөөбөтөх ынахча чот тоҥмута им буолуо. Ол иһин оннук гыныаҕын сөп. Ата хааны хааны аҕайах эбитэр элбэх эбитэ буолар туох Хааны холобура бу биир аҕыстан үөһэ уже иккиттэн үөһэ буолбута эбитэ буоллар кетостаабыт диэн буолуо этэ буонах. Ону была в данный момент кини кетоһа оһох. Обычно маны төрөөбүт ынахтар ыран бараннар эмиэ били кетостаатахтарынан аһаабат им буолан хаалааччылар. Ол иһин билим маннык биһи били чуба бу экспресс-тесттэр бааллар. Сразу хаанын хааппылатан биир эрэ хааппыла хааннаада холобура. Иннигиин төрөөбүт ынахтар инник проверкаламмыт. Хайыыбыт. Оны эмиэ аһын иин уларытан биэрэбит. Хайан биэрэбит. Аҕыйах эбитэ буоллар? Аҕыйах эбитэ буоллар эбэн биэрэбит. Сахарын ди. Сахарын. Сахарынан да. Глюкозаны хайан Уколлаан биэрэбит. ди. Уколлаан. Внутривенно. Эмиэ киһи курдуктар кинилэр восстановись буолар. Бу ааннарбытын утепление гына хаалар. Бастан турар. Утепление гынан бараммыт манна холобура бу вентиляция үс эрэ турар. Ортотунан баалар дии. Үрдүк баайы. Тымныы салгын киирэ турар, ол иһин бу сиикпит барыта үөһэ тахсар. Үөһэ то есть биһиэхэ сылаас салгын барар. Ол салгыны биһи кыайан туһаммакка турабыт Аха. Аны аллараа түһэриэххэ сөп. Биһи аллараа түһэриэхпитин сөп. Сылаас салгыны уонна тымныы салгыны алларааттан үөһэ таһаарбыт. Бу хаһаайыстыбабытын биһи интэриэспит үп буллай. Биһи то есть условиятын үчүгэй оҥордохпутуна Биһи холоро бу биир сүөһүттэн үүтүн элбэтэр буолар. Ол эбэтэр биһи квадраппытын кыччатан бараммыт сүөһүбүт ахсаанын кыччаттахпытына биһиэнэ квадраппыт улаатар. Соответственно, биһи манна прысык киллэриэхпитин сөп, то есть прысыгын туруоран биэриэхпитин сөп. Ото биир сүөһүттэн улар үүттэринэн Элбээн тахар. Сөп. Тоннук хайыка баһа. Оттон билигин пока билигин бу хааспыт кэллэ, халлаан былыйа уллай. Билигин түргэн-түргэнник вентиляциятын оҥорон иһэр. Уже билигин. Уже билигин. Уже оботторон үөһэ таараа биэхэ бу тымныы халгынын барытын чэкин сиигин тарда биэхэ. Вентиляция плоһугуйа да манна гофралара ахтаха. Ол гофра ханна кора оҕоров дөлөҕөстө бааллар дебитта. Эти үс дөлө. Онто маннык аллара түһэрдэ. Аллара түһэн баран принудительно диэн Оһоро бэйэтэ уокка холбугун аха. Ону холбоон биһи чалларааттан кини халгынын бортун аньан таһаар. Ону перемене перемене төһөнү түһэрин бу биһи олору температуратын мэрийдепти баста. То есть бу сүөһү турар температурата баста. Уонна үөһээ температура хаһыйды. Биһини баллараат тиэх олору уонтан он бес кылда буолуохтаах. Үөһээ яабына халаас буолуохтаах. Ол сылааһын биһи эргитэн аһалыктаах. Ховору гофура турар, оборор тымныыны уонна хараас отурбанын үөһэ таһааран иһэр була. Аха, ол таһаарар биир булааны халаах салгын аллараа түһэрэр. Өссө биир баа буолар дии. Өссө биир баа Биирэ аллараа түһэрэр, биирэ үөһэ таһаар. Маны циркуляция оҥоробут. Аха, биир була циркуляция оҥорор. Үөһэҥин халаах салгын. Хорошо. Чакын сиигин тардан ылар. Оҥоруохха, көрүөххэ, билиэххэ, хайдыахха буолар. Бу олус кыдьыкты бу тугун этин тугун сиппит оҕустарар дии. Бу бу харахха көрдөхө төһө киилэ буолар? Ну, где-то минимум хэтте хүс киле бар. 100 киле да. Сразу мәридехпин спокойно да. Мәриден көрө хапта. Спокойно да. Э, кыыһыра турар дии. Көстөр дии кыыһыра. Билин. Илгиэлэни. Ата манчаары диэн бу сааһа хай? Алтата. Алта астак. Маннык хэтти үс килени хас ыйынан тиийэ хайбый холобура олох интенсивка турдахына. Например, интенсивный откорма турурдаха хэп. Биһи буллаанан оттон биһи личный рекордпут где-то 400 киле, биир сыл иһигэр. Уонна буллаанан биһи уопсайынан бу осеменениеҕа стратегия тэп туох диэн били оҕус где-то оттон билиҥҥи хаха хэрин билиҥҥи туругунан биһи төрдөн бырыһыан оҕус оҥоруохтаах тэп онтон булаана 60 бырыһыанын где-то осеменатор үлэлиэхтээх эп онтон ол курдук бу бу манна например отут кытарах турар дии бу отут кытарахтары бу биһи билиҥҥи ближайшая задача диэн бу туоха мэччирэҥҥэ тахыахтарын диэри биһи бу отут төбөнү барытын химилиэхтээхпит. Оччо иһи кыһыҥҥы отеллар баар буолаллар. Например, биһи март-апрель химилээтин кинилэр уже ноябрь-декабрьтын төрөөн аҕалыыллар. Оттон биһи тэрилтэ основной хаамый үлэлиир направление сыалбыт диэн ити биир ынахтан биир гектартан батта биир киһиттэн максимально результат ылар. Ол курдук биир ынахтан биһи максимально үс тонна, түөрт тонна, биэс тонна ыахтаахпыт дии саныыбыт сөп. Ол курдук ол онно максимальный упор оҥоробут. Онно бу хайысханы, например, ситиһэргэ икки суол баар. Бастакыта бастакы суолбут түргэн, ол гынан баран более рискованный. Уонна иккис суолбут уһун, но более Ну, рисков меньше. Хэп. Бастакы вариаммыт диэн ол ата биһиги бу иһин биир сүөһү, сүөһү биир ключевой фактора элбэх үүт биэрэрэ диэн ити именно генетиката. Хэп генетиката диэн ол ата бэйэтэ айылҕаттан төһө элбэх үүт биэрэр кыахтааҕа диэн эп. Онтон, ну, конечно, корма өттө, содержание өттө, киһи үлэтэ ити эмиэ барыта баар, но бу биир хайыска именно ол направление эп генетиката. Ол курдук бастакы направлениета вот самый түргэн рискованный, ол это биһи просто бэлэм үрдүк үүттээх ынаҕы ылабыт. Оттон ынаҕы булбаха ниэтели. Хэп ниэтели ылабыт, ити бастакы направлениебит. Хэп бу бастакы направлениеҕа эн харазы ниэтели ылан баран, харазы төрөтөн баран, харазы результат ылыаххын сөп. Хэпке дьаһаннахха аһын киһитин содержаниетын. Но бу бу мыннык ким бир рискалаах болор. Тоҕо диэр хоҕуруттан сүөһү кэлэн баран кини били аһа таппатахпытынан туоҕун акклиматизациятын ааспатаҕынан уонна саамылаан киһи киһи сыыһа халты туттар буоллаҕынан хин бир биһи максимальный баҕалаах результаппытын ылбаппыт. Эп ол риска баар. Онтон иккис направление буллаҕынан биһиги уже баар сүөбүһү сүөһүбүтүн тупсарабыт. Эп ол ата биһиги бу билигин баар сүөһүбүтүн үрдүк хааннаах именно молочнай продукция эбэр хаанынан ол эбэтэр оҕус сиэмэтинэн сиэмэлэммит биһи кини уже аныгыскы поколениетын тупсаран биэрэбит. То есть оҕолоро мааматыттан эссе үрдүк продуктивностаах буолаллар. Ити уже как бы практика ити былыр-былыргыттан бар практика. Ол хинник направление кини арый уһун тоҕо дерек эн бүгүн бүгүҥҥэттэн хиэмэлээн хаҕалаатахынан эн уже ол хаһан төрөөн, хаһан ынах буолан результат ыларын кырчаабыта үс сылааһыннаан. Но бу направление бу сол буллаанан более то есть менее рискованнай буолуохтаах. Тоҕо диэри кини ол биһи хаанын тупсарар буоллахпытын кини ол мааматын доруобуйатын эмиэ ылынан хаалар. Хэп именно бу биһи баар сирбитигэр адаптацияламмыт качествотын, айылҕаттан качествотын кини иһин биир бэйэтигэр ылынар. Онтон паапатын өттүттэн сиэмэттэн кини уже продуктивный качествоны ылынар. Хэп ити икки хуол баар. Ол икки хуолу биһи практикаҕа онтон киллэрэбит туттабыт. Онтон в частности бу бүгүн көрөр хаһаайыстыбаларбытын Томторго уонна кимиэхэ 50 лет октября совхозка биһиги икки икки холунан иккиэннэринэн барыахтаахпыт. Уонна хаамыс ылбыт ыалбыт тем минимум үс тонна, это элбээбитэ биэс тонна биирин ылыахтаахпыт. Бу күһүн киирэн баран уолбута дуу или олох ыаммакка? Күһүн күрүү сылдьыбыта. Онно баран баран уолан хаалбыта. Кинилэр били атын нэһилиэктэн кэллэхтэрэ дии. Ону хайааннар күрүү сылдьыбыттара. Онно уолан хаалбыта. Антаак блин ыана сылдьыахтаах этэ. Сайын ыан көрбүппүт үүт, үүт бөҕөлөөх этэ, үчүгэй баай этэ. Уонна ити кэлбит танахтарбыт наһаа үчүгэй эмиийдээхтэр, бары үүттээх баҕайылар. Бу ынаҕын кытарах туоҕа кыта токумуллан сытар маатката. Ону маны ынаххын көҕүтүөххүн баҕарар буоллаххына манна киирэҥин ректалкаһын ыыгын көрөҕүн. Уонна матка шей шейкатын булаҕын аха аха уонна били арагала туга ону булан бараҥҥын аа дьэ илиин бутуохпунан Аа, маннык гынаҥҥын массажтыҥҥыт. Маннык гыныаххын сөп, утаран иһиэххин сөп. Бу туоҕун яичниктарын если чувствуйдуур буоллаххына, бу икки өттүтү яичниктар дии. Онтукаларга маннык эмириэн көрөҕүн. Например, бу хаҥас өттө олох лэппэҕэр баҕайы. Бу уҥа өттүн буллум. Кини буолла муну ньолбойон эрэр. Итэ тугу суох. Олох көрдүүр тугу суох. Маны үчүгэйдик көрөр массажтыы диэххин наада уонна оҕус иһин баар дьидьигинэ кини көҕүйүөхтээх да буоллаҕа дии. Ытын хымарын ылан. Например, маннык массажтыыбын, маннык наһаа өр буолбаккын биир ынах үс мүнүүтэ. Павел Григорьевич бу агроэксперт тэрилтэ салайааччыта буолар. Кыратык кэпсиэн да агроэксперт тэрилтэ бу хайдах маннык үчүгэй бай били профессионал бай сыһынах үчүгэй сыһынах үлэһиттэри булан уонна хайдах хаҥаан иһэҕитий, хантан саҕалаабыккытый уонна туох сыаллаах соруктаах тэрилтэҕитий? Тан хаамай бастаан хаҕалааһына буоллаҕына биһи бу Миронов Михаилыын агрохолдинг Туймаада аҕаатахпыт дьэ үлэ 2019 сылга онно үлэ киирэбит. Мин торговля зам генеральный директор Петр Семенович үлэ киирим. Онно Михаил Миронов мүлүйэ булай научный руководитель. Онтон тыа хаһаайыстыбатыгар онно үчүгдик холобура бу Петр Семенович көмөтүнэн холобура да. Кини эдэр уолтары поддержкалаан. Мин онно эдэр уол холоро зам генеральный онно киирэн, онон тонна киирэммит учебааты үлээн хаалааппыт. Онно дьоммут учеба бисиилэр көсүүлэри бу Мирону Мишаны эдэр учеба научный тохтоппот хотта олу көрөммүн холоро бисэммит холоро онтон үс сыл үлээппит бииргэ. Онтон хаам улахан махталбын тирдих маарын пөсүмүскэ. Биитин бу эдэр уолтары бисииннэртэн маннык кынаттаан диэххэ буолар Биитин оннук хайаан тыа хаһаайыстыбатын хайдах буолуохтааҕын, бу саҥа сүөһүлэр хайдах аҕалалларын барыта көрдөхпүт дии харахпытынан. Оннук холобура ол кини биһиэхэ кынат биэрэн холобура бэйэбит бу Мирону Михаиллыын маннык тэрилтэ тэринэн бу хаһаайыстыбалар хайыннарыыга үлэххэ өйтөн бу возможность баар өйтөн хайаппыт быһааран ылыппыт. Онуттан бу үлээппит икки жыл буолла. Холобура агроспет тэриллибитэ. Бастаан иккиэн эрэ этэ. Иккиэн Мишаны кытта. Иккиэн же масаннайсан вот кимнээҕи хонтаарга тиийэммит бу Татыйыны тэрилтэтин кытта хайааммыт хаалааппыт бастаан хаайын бастыгы көрбүт Татыйыны кытта Нина Прокопьеваны кытта хайааппыт хаалааппыт. Онно ол бастыгы туохтар результаты көстөн киирэн буолбуттара. Сразу үүттэрэ үрдээн үрдээн киирэн буолбута. Онтон холобура маннык өссө айданыахпытын наада үтэммит команда тэринэн ганымыппыт. Онон тэринэммит холобура. Билигин уже иккис сылбытын үлэлээдибит. Билигин биһиги тэрилтэбитигэр 13 тэрилтэ үлэлиир хаһаайыстыбаҕа. 13 хаһаайыстыба маннык барыларын ынахтарын көрөҥүт туохтарын туох диэн буолар? Сопровождение буолар. Сайыннары хагалыыр тахан сайыннары. Сайыннары үллээбит. Онтон холобура результат эдэр булахан холобура бу тан улус улахан элбэх улустарга төлүүбүт. Горнай, Сунтар, Таатта, Чурапчы, Нам улустарын кытта холобура. А бу бу Мэхаҥаласка быйыл кирдибит. Мэхаҥалас Хаҥалас улууһун ыллыбыт быйыл. Бу үчүгэй хаһаайыстыбалары кытта эмиэ бу үлэлээн эрэбит. Оттон бу результаты этэр буоллаххына, холобура бу Мындаҕаайы, например, да, Чурапчы улууһун тэрилтэтэ холобура кини 2 тоннаны ыылыбыт буоллаҕына, биир ынахтан 2 тонна ыылыбыт буоллаҕына билигин үс аҥаар тоннаны ыылырар. Холобура бу Нина Прокопьевна Татьяна холобура төрт аҥаар 5 тоннаны биир төттөн ыыр. Билигин биитин түмүгүнэн холобура 5 тонна ыырда. Аха. Төттө төт аҥар холобура средний ыыр. Билигин холобура результат улахан результатка сразу көстөр холобура. Сөпкө улахан аһаттаххына сөпкөҕө оннук били сайын сайдыыга науканы туһаннаххына холобура мин көрдөхпүнэ сразу тон өр бириэмэ хайабат ааспат сразу результат көстөр билигин холобура биһиги көрдөхпүтүнэ эмиэ Били дьон хараҕыбыттанара холобура ону үллэхтэрин баҕараллара баҕар дьону кытта үлэлиир наһаа үчүгэй. Билигин холобура бу хайдан эрэ бу үлэһиттэри үлэҕэ ыллыбыт холобура профессионаллары буну көрөммүт үлэҕэ ылабыт. Билигин хаһыгытый? Билигин бес болут. Бес болут уонна ол бес уну ханта кэллэр? Атын араас-араас тохтаттан кэллэр, сфералартан кэллэр. Бары профессионаллар. Осеменатордаахпыт, ветеринардаахпыт, зоотехниктаахпыт, бу тутуу өттүгэр проект оҥорор киһилээхпит. Ол холобура, уонна холобура этэр буоллахха сбыт өттүгэр бу быйыл хаҥа туох кэллэрдибит эт үүттэн маҕаһыын эрдибит. Онно бile. Онно бу бэйэ хаһаайыстыбаларбыт оҥорор оҥорон таһаарбыт продукцияларын биһи атыылыырга көмөлөһөбүт. А, бэйэ өссө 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 барытын реализация тиийэ көмөлөһөт диye. Холобура тохпула биһи үүтүн элбэтибит. Ону били үүтүн элбэттэххинэ сбыта проблема лаала була эми. Холобура үүтэ элбиир, эт элбиир, ону атылын атыла холобура. Это билигин хачча оҥороругар биһи онно көмөлөһөбүт. Холобура туох эт үүттэн маҕаһыын эрдибит, онтуй бут наһаа кыдьык дьоно билээтэ. Барыта натуральный продукция, ону бэйэ хаһаайыстыбаларбыт продукцияларын мунньаммыт. Онтон таһынан эмиэ атын тохтор эмиэ баалар, хаһаайыстыбалар эмиэ баалар. Олору барытын бииргэ мунньаммыт. Мандык холобура чисто ол маҕаһыын местный продукцияны атылыыр. Билигин холобура били круг буолар этэ. Били кругу самкинин нуутяны холобура. Били бу хотонтон барыта били самкинис буолан атыыга тиийиэхтээх диэн. Ото хаам хүрүнэ мин мен яһаныгна. Бу хотон тутар буллаххына бастакы очерет биэс ынаҕы тутуом диэн былаанныыр буоллаххына ол биэс ынаҕын үүтүн батараргын токуйдуохтааххын бу. Батар буоллаҕына биирдэ хаалаан көрөҕүн бу. Ото баппах буоллаҕына таах барытын аһыта тоҕо тоҕо дьэр буоллахпына или хаатырын арыыр оҥорор буоллахпына уже барыһа уоппун тахар бу. Ол иһин ити кругу барытын үөрэтэн хайырга хотон тутуутуттар бу бастакы ынах киириэҕиттэн аҕалаан уолуну барытын оҥоруохха наада буоллаа дии. Оччо биирдэ таһарлаах буол. Мин билигин бу бэлиэтээн көрөрбүнэн биһиги хатаан ынах тутабыт, хаамытыа бар бу дии. Ынаҕы таптыыбыт, сүөһүнү хатаан ыыбыт, үүт таһаарабыт, арыы сыа оҥоробут, продукция. Эрээри батарыы үттүбүт. Батарей өттүбүт олох мөттөх турар. Кыайан бу атыы эргиэн конкуренцията кыайан киирбэккэ дьаһаныбыт. Ол онно эмиэ көмөлөһөргүт наһаа үчүгэй бу барытын куруук оҥорон онон өссө үрдүкү таһымҥа барыахха сөп буоллаҕа дии. Бу хаһаайыстыбалар бутун холоро бу хаан хаһаайыстыбалары наһаа интэриэһинэй. Билигин холоро биһиги оны көрөбүт хаһаайыстыбаттан үлэлиэн үлэлиэн баҕалаах хаһаайыстыбалар бааллар. Ону холоро киирэммит хаһаайыстыбаҕа киирэн көрөбүт. Холоро били хайдыахтарын баҕарар, онно бір харахтары уоттаах дьоннор кытта үлэлэһэр наһаа үчүгэй. Холоро оннук били хаҥалыы тыыны киллэрэр диэн холоро эмиэ били мээни киһи хайа полай. Ону били директордары отой били ону хараҕа уоттаах, онно били Сайдыан баҕарар. сайдыан баҕарар киһини кытта үлэлиир приятно, бэйэтигэр да үчүгэй, онно биһи наасына холор. Оннук тэҥҥэ результат ыларбыт биһиэхэ хаамыы били ситиһии ол буолар. Оттон бу томтору били хаамый бастаан кэлэн баран именно бу Денистыын уонна баһылыктара баар үчүгэй хадар эми заряженный бахарахтаах киһи. Аха Мирон Анатольевич уонна ити Мирон Анатольевич уонна Дениһи кытта билсэн баран харааза хадары бу дьону кытта үлэлиэххэ эбиттиэн чувство бар те. Именно бастан туран биһи хотоҥҥо кэлбэххэ нара бисистээхпит били туохха администрация онно даже хотону көрбөхө били вникайда хуже хадар дьону чувствуйдан уже хадар бу дьону кытта үлэлэһиэхпитин хеп результат ылыахпыт хеп диэн араас чувство кэлбитэ онтон уже кэлэн баран көрөн баран в принципе онно бүгүн эмиэ көрбүппүтүн курдук дии онно туох ынахтара хотоннорун тохуһана хуох кыракый конечно туохтан биһи көрүүбүтүгэр кыра недочеттар онно ол ол ас өттүн хайдах уже тупсарары уже стратегия уже примерно прикидкалаатыбыт онун дальше барыхпыт вот онтон сүөһү тупсарыытыгар уже арыый долгосрочно токуйдуохпутун наада уже осеменение хаалыахпыт хаҥа үчүгэй хааннары хаҥа үчүгэй хиэмэни талан оҕуспут бурдан хайаан бат ди уонна улаанан үһүс улахан проектпыт диэн били хаҥа хотон тутуута ди ону эмиэ отдельно уже туспа күн анаан барытын чөчөйөн туох учуба проект оҥорон оттаан барыахпыт хэп уонна улаанан онтон бүгүн бүгүн көрөммүт уонна онтон бу бэйэбит дьоннорбутун чувствуйдур булахпыт эмиэ кинилэр эмиэ туохха эрэ туох оҕустар туох диэхэ воодушевленный да үлэлиэххэ хэптиэн уонна бу бу тэрилтэ плюһа элбэх диэн көрөбүт сөп например во-первых куораттан чугас во-вторых сирдэрэ туохтара уоттара бар курдук вот уонна самое главное дьон баар эбит бу эдэр эдэр руководитель он тем более ол ханна эрэ туох хамаанда курдук үчүгэй баайдык үлэлиир дьон оттон дальше үлэлиэхпит диэн үчүгэй түргэнник үчүгэй результатка тиийиэхпит диэн ну эрэл баар онно онно Бу маннык хаһаайыстыбалары кэлэн көрдөхпүтүнэ бу харахтара умайыһыт дьоннору бэйэлэрэ баҕа өттүттэн үлэлиир дьоннору кытта үлэлиир үчүгэй баҕалааччы дии. Ону үлэбит били таһаарыылаах буолар, онно уже результата көстөр буолар сөп. Сразу били туохтара итэҕэһин, тугу баҕаралларын этэллэр холоро бу Татьяналаах Дениһи кытта билсиспиттэн үөрэбин диэбиккэ Ээ, ой, Валентина, извиняюсь. Үөрэбин диэххэ сөп. Онно ынахтар тэргэл били инникилээхтэр дии. Туохтаахтар аһа потенциаллара баар. Үлэлистэхпитинэ үлэбит таһаарыылаах буолуоҕа. Мин маннык сылдьабын ба дии. Били хайдах маннык курдук хараҥа оҕуска сылдьар курдуккун дии. Онтон бу эһи кэлэн барытын быһааран кэпсээн уонна кэпсээбиккин хайдах ырдыыр курдук уонна өссө бу сааһылаан кэнчээригэ били кэскилгэ сайдыыга суол көстөр курдук э уонна хайдах эрэ бэйэм үлэлиэхпин баҕарарым маннык хаһан хотонун оххон түргэнник киселэҕэ ыҥырап манна үчү бааты оннук санаа үөскээтэ да туох дьаһанаатыгытый Хатан Ин хамсаныахха эрэл бар да сайдарга байарга тайарга оннук буолуо дии. Тан именно ол тан туохтук эттэххэ байарга тайарга диэн буолбакка бу аһы оҥорон таһаарар тэрилтэлэр буолуохпут да ас диэн биллэн туран бастакы уочараттар буолар. Онон маннык тэрилтэлэргэ маннык көмө кэлэрэ да уонна маннык тэрилтэ баара үрдээх үчүгэйбит диэн биһирээтибит, сөбүлээтибит уонна оттон сыаллаах-соруктаах, былааннаах үлэлиирбитигэр үрдээн үөрэбит. Уонна оттон ханна тиэтиэххэ сөбүй? Онно биһи бэлэммит, үлэлиибит, туох баар күүспүтүн барытын уураммыт бу тэрилтэ сайдарын туһугар үүт, эт ас элбиирин туһугар үлэлиэхпит-хамсыахпыт диэн бэйэм да ааппыт этэн уонна оттон бу нэһилиэкпит аҕа баһылыга эмиэ иннэ диэн эмиэ этэр, кини эмиэ үрдээн өйүүр, поддержкалыыр уонна оттон бу оҕо томтор тэрилтэ үлэлиэҕэ-сайдыаҕа диэн эрэнэбит. Баҕалаах киһи баар буоллаҕына, баҕанаҕа ыттар диэн сайдыы ол баҕалаах киһи эрэ оҥорор. Ол иһин, холобура, Михаиллаах төһө дүллэспиттэрин иһин, баҕарбат киһин түллэстэхтэринэ, ол хотон сайдара эмиэ хааччахтаах оҕус буолбут. Ол иһин бу эһиги бу бүгүн хаһыахха сүлэһип бар? Уоссайа тохсуобут. Тоҕус тоҕус буолан үчүгэй харах уоттаах үллээтэххинэ билигин үчүгэй результакка тиэҥҥит. Биир ынахтан үс тонна тиийдэххинэ вообще үчүгэй результат булар. Хартына уларыйар. Хартына уларыйар уонна сырдаан кэҥээн салгыы хатырга. Уна тухба уже тоҕус уодахат. Уже хүрбэттэн тахаат. Хэ оттон этен би хас биир үлэлэспит тэрилтэлэрбитэ уже полностью бэйэ хаһыста курдук сыһыннаҕыт. Быттан туора даже оннук наһаа оннук отой даже нестандартная задачаларга көмөһөччүбүт. Ол там даже ол кадр буоллун даже чисто бэйэтэ туора жизненный туора вопростарга даже оннукка как бы биһи полностью бэйэбит уже томтор үлэлэһэбит томтор уже бэйэбит тэрилтэбит ол оннук даже онно хайнары үлэлиибит оннук оннук вот да Томторго сырыттыбыт, онно буоллаҕына агросфер тэрилтэ бастакы сырыытын сылдьыбыт буоллаҕына, билигин буоллаҕына биһиги бу номнуо үлэлэһэ сылдьар хотоҥҥо кэллибит. Иккис дьөппөҥҥө көрдөмҥө манна Тихон Николаевич Скрябин диэн Ил Түмэммит депутата бэйэтэ хотонноох уонна производстволаах манна. Ол онно бу уолаттар үлэлэһэ сылдьаллар. Бүгүн буоллаҕына биһиги манна УЗИлаан көрүөхпүт уонна баҕар сиэмэлиэхпит. Манна биир ынаҕы ким эрэ көрдөөбүт буоллаҕына. Олорун. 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 Туох тэҥҥэ? Тэҥҥэ олоробут. Бу үлэлээн бүтэ. Перерывты сынньана олоробут. Күнүскү ыам бүттэ. Это киэһэҥҥи ыам буолла. Киэһэҥҥи ыам бүттэ дьэ. Киэһэҥҥи ыам бүттэ. Бу эксперти кытта Михаил кытта договордаахпыт. Уже уже үлэлэһэ дьаат була ди. Уже төлөлөһөн аҕалааты утаар договорбутун баттаспыппыт. Уонна билигин бу наука көмөтүнэн үүппүтүн быйыл кырата бу ыанньыксыттарбар, төлөһүттэрбэр задача туруораларым. Кырата үс тоннаны биир ынахтаныахтаахпыт. Это минимальный, минимальный порог үс тонна. Ата билин билин хайдах этэй туга? Ата билигин бу кыллаҕа туохпут уопсай уопсай көрдөрүүттэн араҕанай был. Билигин тоннаттан уопсай аха уопсайа 460 ынахтаахпыт, онно 800 тонна туохтаахпыт. Тоннаттан тахха курдук балтаралыы тонна курдук. Балтара тонна ону уже быйыл уже үс тонна таххат. Ото быйыл быйылгаттан үс тонна ортотунан таххыбыт киһи токуйдубут. Онно сүөһүбүтүн тупсаран, оттон 5 тонналыы таххыбыт киһи сүөһүбүтүн тупсардахпытына быйыл бу ким Михаил бэйэтэ кэпсиэ былааммытын. Так быйылгы сылга икки аҥаар үс тонна таххыахтаахпыт диэбит. Уже үчей тустуу подходили да. Уже тупсан эрэбит. Бу быйыл кыдьык оттон хити бу бар сүүһүннэн бу билигин бар сүүһүннэн үс тоннаҕа ортотунан продуктивностька таххар реально дии саныыбыт. Хеп хити бар сүүһүннэн. Хеп того биһи уже барытын анализтааппыт, аудиттааппыт көрбүппүт. Онно в принципе бу онно бар сүөһүлэрэ куһаана хуохтар диэн оценкалыыбыт. Хеп үлэлиэхэ хеп онтон онтон арый мыннык долгосрочно көрдөххө былааммытыгар соҕуруттан сүөһү аҕалар былааннаахпыт. Хеп ол краснопестрый дуу, ханнык атын порода дуу, вот тиди үүттээх порода, ол ону ол уже биһи задачабыт онтон минимум 5 тонна урутунан ылыхтаахпыт тема дии. Ол ол в принципе ол задача онтон туолар туолуо диэн онтон биһи онтон биһи бэйэбит командабыт опытынан көрдөхпүтүнэ манна бу манна бу хаачыстыбаҕа бу команда туолуон сөп ближайший түргэн бириэмэнэн диэн оценкалыыбыт. Тихон Николаевич буолаана били эйиэхэ хаайыстыбан үчүгэй диэн барыта переработкалаах туохтаах бу манна ыанар үүтүн ол иһин үүккэ даҕаны тугун сыһыанатын манна үүт элбэрэ бэйэн интерестээх буолан онтон атылааҥҥын билин туох продукция оҥороҕунуй? Бэйэ тэрийэт даҕаны полный цикл оҥоробут диэн ханаача туруордахпыт дии. Аны то били былырыын кэпсэтээччибит дии. Полный цикл барыта аһатартан бу потребительгэ аты атлаһааччыга тиийэр дии. Билин бұл аты биһи сүөгэй оҥоробут. Таһаамый атланар продуктабыт төрдүн икки бырыһыннах үөгэй. Оны отто билигин үүккэ киириэхпит гомогенизатор ылан, пастеризатор, еще пастеризатор ылан, дозатор ыламмыт үүтү үүтүнэн хааччыйыахпыт нэһилиэнньэни. Уонна оттон бүгүҥҥү күҥҥэ творог арыы. Ити хаамый бара турар продукциялар бит ити. Тон хамаҕатык барар. Күөгэйбит ото шейдик барар буолу. Би бу хайын Тихон Николаевич биир суппут Мин канал бараны булан көрүөххүтүн сөп. Онно бордукцията бу сайылыктан тиийэн да биир литр үүт таххан баран ханна тиийэн хайдах ханнык маҕаһыыҥҥа атылланары тиийэ барыта бар. Уонна үчүгэй кыдьыктыы чахчы бэйэбит бородукция диир киһи киэн туттар бородукциятын оҥорор. Онтон манна эн өссө үүтүн өлгөм буолар это биһи эмиэ хаха эрэ бары интересах булахпыт бары утар сүөгэ бит тиэрэ буолар олус астык буолуо этэ. Илиибинэн көрдөххө уулаах. Бу ньирэй алларааҥҥы чөлүһэ көстөр. Ээ, баран хаалла. Бу дьэр. Көрөҕүт да? Бу былаанын ректальна киирэммит көрөбүт сөп. Бу билигин балаанан ньирэйэ арычаллара хаҕыс сылдьар. Үөһэ тахсан эрэр. Ол аата кини сэттис ыйа уже баран эрэр. Хэп оҕото Биэс ыйыгар аллараа түһэр буоллаҕынан алтыс, сэттис ыйыттан уже үөһэ тахсан төрүүрүгэр хайыыр бэлэмнэнэр һэп. Онно биһиги көрөбүт бу корункуллара сылдьаллар мааткатын иһигэр. Онтукайдарын размерынан көрөбүт бу. Бу шишка курдук төгүрүктэр сылдьаллар бытта. Итинтикэйдэринэн көрөммүт билэбит. Холобура, уута олох кыракый буоллаҕынан һэп Бу кэллэ, бу ньирэй төбөтүн тутан турабын, бу позвоночнига уже бу барда. Бу дьэ төбөтө, көрөҕүт? Холобура, олох били балтараа ыйдаах, икки ыйдаах буоллаҕына манна эмбрион сылдьара наһаа үчүгэйдик көстө сылдьааччы. Манна экраҥҥа бэйэтигэр. Күһүн аһаа, били хайылыктан кэлээттэрин кыстыкка киирээт даҕаны аһаа, бу маннык проверкалыыбыт. Онно уже 100% уверенный буолабыт холобура һэп. Бу нах уулаах эбит, бу нах уута хуоҕа эбит диэн. Бу баччайдаах уулаах игин диэн аһаа, онно уже бэлэмнэнэбит. Онно уже рационун бэлэмнээн киирэн барабыт. Бу манан же холобура өр баайы ууламмат ынахтар, хиэмэлээтэххэ ылыммат ынахтар бааллар дии. Кинилэри көрөммүт эмиэ ити яичниктарын көрөммүт кимиэхэ желтый телолааҕый, тоҕо ууламматый, кимиэхэ кистаалааҕый, кимиэхэ миомалааҕый. Эмиэ киһи курдук көрөммүт уже эмтээн бараммыт эмиэ сиэмэлиибит. Эмтэниллэ уже эрдэттэн эмтэнэн бэлэмнэнэн аха Аха, оннук гынабыт. Үчүгэй эбит. Үчүгэй баай агрегат эбит. Үчүгэй баай аха. Били бириэмэни түргэттэтэр. Оны уточняйдыр. Оны точно уточняйдыр аха холобура. Биһи ол кисталаах, миомалаах, им буоллаҕына или желтое телолаах буолла уже гормональнай эмтээһини хаҕалыыбыт. Оны оннук гынаммыт били бириэмэбитин хайаан биэрэбит, кыччатан биэрэбит. Хас биирдии ууламмыт уонна ууламматах ынах туох буолла дии, бюджетка хор буолла дии. Ону ол иһин ол иһин ол шансы көҕөрө тэҥин да босхо хыы тура кудук баалар буолла дии. Төрүөҕэ да уох, үтэ да уох. Ол иһин кырдьыктыы УЗИ ити биир мөлүйүөннээх УЗИ эбит Тихоната. Олар целесообразный соҕус курдук. Тихон Николаевич. Отон техника тупсан иһэр эмиэ үчүгэй буолааччы тыа хаһаайыстыбаҕа. Ото билигин биһи наука көмөтүнэн хайдыахтаахпыт. Ону уопсайынан туох стереотип бар. Бу хаха иһигэр биһиэхэ да стереотип бар. Бу ынах биһиэхэ тымныы, тыйыс условиялаахпыт. Ну биһиэхэ да куттаныахтаахпыт. Хаҥаны киллэрэбит. Бу Людмила Ларионовна опытын, урукку опытын хайааммыт уонна билиҥҥини киллэрэн биэрдэхпитинэ биһиэттэн ити күүстээх тыллар буолбатах реальнай биир ынахтан биһи үс тоннаны ылыахтаахпыт. Билиҥҥи бириэмэҕэ Тобустуу Тобустубут аха. Быйыл особенно тубустубут Үс сыл анараа өттүгэр онно билигин Олох олох атын. Небо и земля. Биһи үлэлии сылдьар дьоннор ону билэбит. Уже разницатын эмиэ билэбит. Онон Хаан буккун Ото сүүрдүү биир сылтан. Биир сылтан салайан. Февральтан аха. Минусовой тэрилтэ эстээри турар тэрилтэн Олох олох почти тэрилтэн. Хамнас талбакка ыллым. Ол кэнтэн иһин тупсан олох өссө. тупсу тупсу тупсан баран өссө кэскилгэ Биһи билигин олох дохуокка барыахтаахпыт, күүстээх дохуокка барыахтаахпыт. Билигин бу хамнас өттүгэр вопрос суохпут. Вопрос суох. Эбиллэн иһэр хамнаспыт. Билигин үүппүтүнэн өссө ылыахпыт. Абакка марыы эдэр буолбатахпын диибин ээ. Биһи хайын өттүгэр хайын өттүгэр бэйэбит билигин үлэһиттэрбитигэр бэйэбит былааммытыгар 100 000 хамнасныахтаахтар. Олору бу даяр дойар доярка 100 000 хамнас диэн ото сыаллаахпыт. Ону үүккэ баран тириэстээхпит. Онно оннук гыннахпыт оттон бары интэриэстээх буолар. То онно наһаа оннук били ыччаттарга анаан наһаа оннук олох сиэх ньыппаратан баран олох хара көлөһүҥҥүн тоҕо тоҕо була гааты кидьэҥин чуба кии кыайар үлэтэ бу ыйга устаһа дьүппүт онно оскуола оҕолору илии дьылларта уонна өссө кыра оҕолор эмиэ үлэҕэ кыттыһаннар айфон кытары ылбыт түгэннэрэ баар этэ буолбатта Билиҥҥи үйэҕэ холобура били урут конечно атын буолла дии олох дии билигин буолааттан биһи экономикатын көрүөхтээхпит экономикатын көрүөхтээхпит условиятын көрүөхтээхпит оччоҕуна киһи үлэлиир буолар Аны биһи урут оннук үлэлиир этибит ол иһин иһи тымныы хотоҥҥо бу үүтэ аҕыйах этэ, туох этэ, биһи оннук үлэлээбит им буолбата. Билигин условия тупсуохта, онно хаччы эмиэ тупсуох. Миэхэ аска ону диэбиттэр. Бу масаха мэхээс аппаратынан ыыр, уота көһө, уута хаара иһдьээ баар. Арай дьэ кырдьыктыы олох былыргылыы үлэлиирэ буоллар дьэ убаастыа этибит диэбиттэр итини. Ото оннук буолуота бары пещера киириэххэ диэбиттэр. Убаастаныахпытын баҕар буолуохпут. Ким бу Михаил Ефимович эппитэ. Ону билэ этэллэр буолуо урут. Дьэ урут оннук этэ, урут маннык этэ диэбит. Ону олорон эрэ этэр ити бу олохтон баар улуу киһи буолла. Ону этэр. Эн атаххын көр диир. Ону атаҕын көрөр Урут ото лапкиннан сылдьыбыттара диир. Тоҕо билигин үчүгэй атах таҥастаах сылдьаҕын, үчүгэй массыыналаах сылдьаҕын диир. Ол курдук эттэн эн урукку эти эн эппитин курдук. Ол Михаил Ефимович оннук диэн бу ити мунньахха оннук диэбитэ. Ону биһи билигин эмиэ оттон хайдан иһиэхтээхпит ити хаҥа бу мөлүйүөннээх оборудованиеттан көрөн бүгүн төрүүр дуу, хасын төрүүр дуу дии. Хас ыйдааҕын. Хас ыйдааҕын иин бар. Биһи булаана манна Погода хайдах сылдьарын. Былыргылыы манаан бара сылдьар. Мана охранник күннэрэ манна Гадание диye булук. Аа, онно буолуох. Бүгүн берет бабиката буламмыт туохту. Ити аспытыгар булаан сбалансированный бу билигин мин уолаттарга түгэнинэн туһанан махтаныахпын баарам. Биһи ынахтарбытын билин бартан анализтаатылар. Уонна отто бу ынах туга тиийбэтий, хаахара элбээбит дуу, стресстаабыт дуу, бу көҕүйбүт дуу, көҕүйбэтэх дуу, ону барытын анализтаан билэллэр. Ол иһин биһи били таайа сылдьыбаппыт. Ону спокойный бу холор бу тиийбэт оччо биһи бу рациону маннык эбин биэриэхтээхпит. Оччо үүтэ маннык тупсар диэн. Оччону биһи оттон Киһи өлүөн баҕарар дии. Киһи өлүөн баҕарар. Кэлэн үлэлэ. Тыа хаһаайыстыбатын поддержка. Главное сыал бар, сорук бар, результат бар, онно хамнас сирдик Үчүгэй бу. Кыылы кытта алтыстаххына киһи айылҕара даҕаны тупсар. Тутан көрөҕүн эн тымыттарын мылаана маннык баран хаалаллар бараллар икки өттүгэр бараллар сөп бу төрөөбүтүн кэннэ уон хонугун кэнниттэн хымыттарын аллараа түһэн биэрэллэр манан бүөлэниэхтээх оччоҕо иккиэн уораллар Бу мантан хомуйан аҕалаҕыт. Бу бу мөһөөччүгэр киирдэ дии. Иккиэннэрэ. Маннык тутан тураҕыт. Так, ньирэй атаҕын тутан тутан. Киллэрэҕит. Ой. Бүттэ. Иэм барашы. Итинэн бүттүгүт. Иннинэн бүттүгүт аһаа. Уонна хатан түһэ аларда. Уонна хатан түһэн хаалар. Маны хаана барбат буоллаҕына. Хаана барбат. Аһаа. Тыатан бэрэбиэркэлиигин икки мытын иккиэннэрэ баар бүттэ. Самый безболезненный способ кастрации. Бу холобура кэтэттин ыыппыт. Аны маннык аллараа баттаан кэбистэхпинэ эһиэхэ хаалар. Тирэ өссө биири тутун оччоҕо. Бу бу түһэн илэ. Кыра дии. Кып-кыра. Өссө өссө оҕус баар да. Ити сосуоктара да. Оҕо хайыр эбит. Бар эбит да. Бар эбит. Бу үрдэ. Үөһэ түгүбэр. Уонна лара гынна қабықаалы. Сөп сөп. Хас күнтэн Онус күнүттэн бу иккиэннэрэ баар. Оны хатан түһэн хаалар бэйэтэ. Оччоҕуна хаһан саҕалыыбыт бэбит диэн ээ барытын Хасыҥатын. Мальчики. Мата киэһэ. Мата киэһэ дьарык. Кыдьык даҕаны киһи тугу эрэ элбэҕи билбэт, көрбөт буоллаҕына, үлэлииргэ-хамсыырга даҕаны олус табыгаһа уһук уонна көдьүүс тоһуох буолар дии. Онтон бу уолаттар кытта кылдьан киһи барытын көрөн-истэн маннык гыннаххына, маннык аһаттаххына, биир сылынан маннык көрдөбүлгэ тиийэҕин, икки сылынан манныкка тиийэҕин, үһүс сылынан биэс тоннаҕа тиийэҕин, онно ол биэс тоннаҕа хаччылаҥҥын баян-тайан бэйэн бу нэһилиэккэр көмө оҥорон уонна эт үүс доруобай аһы элбээтинэриэххин сөп диэҥҥэ киһи эрэ үлэлиэн кэрэх. Манна эдэр ыччаттар эмиэ бары кимэн киирэммит үчүгэй баайдык сүөһүлэри көрөммүт, эт үүт продукциятын элбэтэммит, сөптөөх специалистары кытта точно таһаарылах буолар. Мин бу дьыл хотуннарбы бүгүн хас биирдиитигэр үлэлиэхпин баҕардым, хааламмын. Кыдьыктыы маны маннык гыннахха, маннык гыннахха, маннык уларытыы оҥоруохха наада, манна хаҥа нахталыахха наада, манна тэҥэһэни, маннык көрдөхпүтү маннык буолар диэн. Ол иһин барыгытын тыа хаһаайыстыбатын ыҥырабын. Бары үчүгэй баатык кэлин, Сахабыт сирин тыатын хаһаайыстыбатын олох үрдүкү таһымҥа таһаарыаххайын уонна Россияҕа уонна аан дойдуга үчүгэй здоровый ас поставщига буолуоххайын диэн барытын ыҥырабын. Махтал көрбүккүт иһин хайаан даҕаны биһигини кэтээн, суруйтарын уонна бу ааспыт биэриилэри көтүппүт буоллаххына, ону көрөҥҥүт өссө элбэх билиини ылыаххыт диэн эрэнэрим. Махтал, төсүөхаллы.